صيف 2015 في شط الحمامات عاش عديد التظاهرات اللي كانت موجهة ضد الإرهاب، خاصة بعد أحداث سوسة اللي راح ضحيتها قرابة 40 أجنبي من جنسيات مختلفة. Des détonations. Saifeddine Rezgui a déjà fait des victimes sur la plage de Sousse. رعب على شاطئ سوسة. ألم وحسرة وغضب وترقب وخشية. La vie doit continuer. Nous devons être plus forts que ce terrorisme. البداية كانت بدقيقة صمت مع سياح إنجليز، تزامنا مع دقيقة الصمت اللي صارت في بريطانيا، وصولا إلى سياح رفعوا لافتات مكتوب فيها Tunisia never dies في تحدي الإرهاب، وكان كيف كيف بشط الحمامات. Oh, beautiful. Absolutely beautiful. They couldn't have done it better. I'd like to thank you for all your help and hospitality. We know you're a caring, loving community. We've been shown nothing but kindness, sincerity, since we've been here, not before Sousse, but since Sousse. Everyone is so shocked at what's happened, how people can do this to your country, because it is your country and your people that suffer. Tourism goes on around the world, but unfortunately people now do not want to come to Tunisia, but we feel very, very safe. We've never felt safer, even since the accident, the incident. We will come again. They won't beat us. نوصلوا حفل خطوبة بين تونسية وفرنسي احتفلوا به مؤخرا بشط مدينة الحمامات وسط أجواء عائلية شاركوهم فيها التوانسة اللي موجودين على الشط، كيف كيف ورمزية الحدث هو تحدي واضح للإرهاب.